Ini maaf ya, saya ganggu ibu-ibu ini lagi apa namanya, lagi Saya hiburan. Lagi, iya, lagi santai sama Memang anak orang susah itu penting sama hiburan supaya bebas. Saya. Ada lagi nih yang Ngehina mah, ngeselin ngehina. begini. Oh, ini suaminya. Ini anak saya. Anak Abang, saya. Abang, abang saya. Ini lakinya kemana nih? Oh, laki saya lagi itu tuh ngurus kredit bank. Waduh. Iya. Bang. Ini buat ini sepeda ini. Oh, Bengkel sepeda. punya bengkel. Mau itu? Iya. Mau ikut saham barangkali gitu. Ada bursanya gitu barangkali. Saya nggak ada pilihan. Saya kelas tinggi. Wah, Pendek saya, Pak. ah, betul, dia pendek, bapak tinggi. Oh, tinggi, saya pendek. Ini maaf ya, saya ganggu ibu-ibu ini lagi apa namanya, lagi Saya hiburan. lagi, iya, lagi santai sama Memang anak saya. orang susah itu penting sama hiburan supaya bebas. Ada lagi nih yang Ngehina ngeselin mah, begini. ngehina mah. Eh. Lagi Bapak nih datang ke sini mau cari musuh apa mau ngapain sih? Oh, saya penting lain. Apa tuh? Saya ada yang perlu saya cari. Cari apa? Tahu belum? Belum. Belum. Orang saya belum kasih tahu kan? Iya memang. Bener mah belum kasih tahu ya. Coba siapa yang bisa ngomong coba sini. Kenapa? Ada apa? Coba saya bisa ngomong. Tolong lu, kenapa? Saya ada kepentingan, ada perlu yang saya cari. Bisa nggak? Sanggup nggak? Bersedia nggak? Cari apa tuh? Sanggup aja, pokoknya sanggup aja saya sanggup. Ini cari apa nih? Belum tahu udah sanggup aja kayak calo loh. Iya. Namanya juga kita sih mau cari ini ya. Komisi. Iya. Iya. Mungkin kalau saya belum kasih tahu, kon ini belum udah tahu kan? Belum, Pak. Nah, ini maka saya mau kasih tahu. Supaya jadi tahu. Ah. Gitu. Kasih tahu dong, Pak. Iya, gua mau kasih tahu. Lu ngapa jadi begitu? Habis udah tadi. Sopan dikit Kasih dulu. tahu, kasih Lu tahu. bikin malu gua jadi orang tua, tau gak lo? Lu tahu dari mana kalau gua nggak kasih tahu? Iya tahu, tapi bapak kasih tahu dong. Bapak juga naikin darah saya sih. Bukan lu nggak paham sih. Aduh Pak, bagaimana mau paham kalau nggak dikasih tahu? Lu tahu dari mana kalau belum gua kasih tahu? Pak, Bapak dari Grogol ya? Grogol. Sini Pak Tomang. Itu, yang ke sono dikit tuh dari ini. Tomang ke sono dikit, jalan ke sono terus dari terminal terus. Oh, tempat orang gila. Iya kali. Gua lu anggap orang apa gua? Ya begitu Ya kali begitu. kalau anggapan Bapak Tadi. gitu. Gua orang kaya gua. Hah? Bapak orang kaya ya? Lu gua bisa bayarin semua nih. Itu Pak, harga diri nggak bisa dibayar dong Pak. Orang kaya mau beli orang. Gua sebetulnya orang kaya, rumah gua juga banyak. Terus Tapi karena gua ada proyek di sini, gua pengen cari rumah di sini. Oh, Bapak mau nyari rumah di sini? Ya, hanya murah-murahan aja. Oh, jadi Bapak di sini ada proyek nanam busa di sini ya? Nanam busa. Bukannya busa, nanam muruh. Itu yang kayak orang-orang tuh ada busa-busa gitu, busa-busa busa gitu. segini Busa saham. gitu. Tahu deh busa. Itu namanya berusaha. Oh, berusaha. Bukan berusaha, berusaha. Jadi Bapak mau apa sih gitu kira-kira? Berusaha cari rumah yang murah-murahan. Gitu. Ah, Bapak kebetulan rumah, Oh. Pak. Keren Yong, Mak. Lu tahu, coba terangin sama Nanti dia. saya kasih unjuk, Pak. Bapak bisa jalan di sini lurus ya. Iya. Nanti ada rumah gede, Pak. Rumah kosong. Nah, itu dikontrakin. Ada kamar kecilnya, Pak. Wah, terima kasih. Wah, Bisa diantar. Ah, nanti dulu, Pak. Tenang dulu. Komisi beres pokoknya. Cuman tiap Jumat Bapak mesti keluar Kenapa? buat sembahyang Jumat. Urin. Masjid. Iya. Wah, bego lo. Tadi Bapak bilang kaya, tapi mau cari rumah yang murah-murah dikit. Oh, Gimana sih ya ngomongnya? kira-kira yang bangsa 100 juta gitu setahun. Kontrak 100 juta setahun. Gua gak maunya murah-murah, duit gua udah banyak, gua udah bosen kaya ini udah lama. Nggak ada Pak, ini sih nggak sampai 1 juta. Kalau Bapak mau tuh, Pak semua nggak di sebelah situ. Nah, itu enak, Pak. Kalau Bapak mau nanti biar saya hubungin. Rumah orang apa itu? Gue ya pokoknya rumah orang kaya, orangnya udah nyerahin sama saya semua, dipercaya sama saya semua. Pokoknya ini rumah katanya cariin peminat katanya nanti ituin aja dia sendiri gitu. Jadi, Tuh orangnya tuh Orangnya nggak ada di sini. Enggak. Orangnya ada, dia udah bangun rumah di Bogor, gede, Pak. Ada apa cuma? Lapangan golfnya, Pak. Jadi kosong ini rumah. Hah? Kosong ini, Pak. Rumah kosong, cuma ada pembantunya aja. Pembantunya juga mau dijual, Pak. Oh, bininya mati beranak ya? Weh, Orang katanya belum bisa beranak-beranak, jadi dia kesel tinggal rumah ini, jadi dia pindah ke Bogor. Pengen bininya bunting. Luas nggak rumahnya? Luas nggak? Wah, Luas, pokoknya Pak. rumahnya hebat, segalanya hebat. Semua tuh barang-barangnya tuh, Pak, dikontrakin. Bapak bisa main ayunan di atas, Pak. Wah. Coba gua bawa keluarga gua bawa bini gua. Kalau rumahnya sempit, gua sama bini suka berantem mulu. Repot. Luas. Berantem sama bini, mesti. Gua memang begitu. Kalau gitu, Bapak mau lihat nggak nih? Boleh, boleh. Ayo, Mas, kita pegang, Mas. Wah, Pak. Dem. Oh, bagus nih. Ini juga angkat toh. Dari rotan. Sekarang lagi model nih, Pak nih. Begini dari rotan nih. Ini apa nih? Kulkas kan ini? Iya. Sekalian kan bisa di... Bisa semua pokoknya yang ada di sini dikontrakin. Wah, hebat juga nih. Ini apa-apaan ini? Wah, kayak di kebun aja main comot. Kenapa? Ada anjing. Anjing. Ini mah bukan anjing. Oh, lu sekarang laki lu tukar. Tapi enak aja lu laki gua tukar. Laki dulu buntet sekarang ngangsrok gitu. Dia ngomongin gue itu. Kagak, katanya keren. Ini apa-apaan? Datang mentang-mentang pintu ngeblak masuk aja. Mau apa ini? Ini. Lu diam aja nih, namanya pembantu lu tolong goblok lu. Tadi tuan lu tuh lagi mau keluar bilang sama gue. Dia bilang begini, Wati, saya ini udah rumah saya udah jadi di Bogor, udah bagus semua. Tuh. Biasa ya? Emang apa? Iya kalau biasa. Gua di rumah gua di rumah gua duduk. Kali. Dungan. Bu, ya kalau biasa silakan dah. Wah, ini orang Oh, nggak ini. boleh. Ya bukan nggak boleh rasanya. Ini urusan apa ini? Itu kan Anasa suruh gue tuh. Oh, menyolong ya, menyolong ya. Kok begitu? Omongan gue dulu. Dulu, ini delapan begitu. Semuanya ada kuncinya. Gua lagi lihat ini pemandangannya kena nggak, setuju nggak gua gitu. Dulu kena emang mujair dipancing pakai kena. Bilangin dong. Iya udah dibilangin nih, jadi di rumah mau dikontrakin sama Pak Nasar. Siapa yang bilang? Dia bilang apa pergi tadi sama gue. Oh, yang tadi pagi ngomong.